Phung kaham jotono no tei haino hai lamsogo nuk jotono ani channel o iko nainai di joba mane mo joma colour tamo hinwi sanai mono ang colour sana rwngliya naithogo mo agi buino rogo nugwi naithokjakmani nokno to saka bar bar no ani dol ni phai hwnkhe tabuk hwnkhe chini bo tongma hai chini nok rok nahani bahai wngwi thangbaikha pura thuklupjak thuklupjak pura obo wngwi thangbaikha. Tei mini sanai hadwlwi wngwi thangbaikha aboni bagwi no polythene polythene painai thuklubwi ribaikha ta chwng. Hwnkha hwnkhe mo maini bumtok se wngo do, maini hadwlwi wngo, aboni bagwi se chwng tabuk to mai rakhaiya diba. Hwnkha hwnkhe o nokhla o mai lamkha hwnkhe o nok hwnkha hwnkhe ekdom pura mane nobar palta yang phaio ta, nobar phaikha hwnkhe yang waisa no hwnkhe mai piro, mai sibo, hwnkhe dolo dana phuru to mai sibwi ma dao hwnkha hwnkhe bai kisa misa phano pharwi rok ma dao hwnkha ba. Yang bono pura haino hadwlwi phai kok grill rok pura haino nangwi thangbai wngkha mo sunani chikon chikon ni diba sor. Ekdom kosto nangsugo amoni bagwi no waisa no thuklubwi rikha hwnkhe mai paikha hwnkhe khuluknai hai ta. Diboni twi rok dugui yakuini ang waisa no bwkhanai rapjak nainai di ani bwkhanai aswk khe kom hwnkha hwnkhe ani yang kwpalo bo pimple thaijak pimple aswk tele thaiya do ani hwnkhe face wash rok phulkha hwnkhe pimple thaio ani khe kobor si ani mwkhang rok ta skin rok. Ulta face wash rok phulya kunu phano phulya hwnkhe pimple rok thai glak do jephuru face wash phulo aphuru hwnkha hwnkhe ani o pimple rok twsma phainai hwnkhe tabuk to face wash phulya phano tangwi jeni phai tongkha saimanliya. Hwnkhe chini nok to pura thuklupjakma haino twi tongthokliya kunu phano chini nuhukya ayang phataro tai yang bisingo nok bising jimi se habwi tongkha hwnkhe mobile rok nai tongkha hwnkhe jimi pongma hai khe tong do nokha rogo achukgwi tai kunu phano naharwi tongwi manliya kunu phano se nukliya. Pura haino kuphung se se wngwi nai haino se jail o tongma hai se wngwi tong sio. Hwnkhe abono mo mai pai aswk to haikheno ma tong sinai chwng hwnkhe ang koyek din video upload khaijaya wngwi tongkha video rok mane khaijaya wngwi tongkha aboni bagwi no ang mane video aswk logya hwnkhe ba video rok upload khaijaya wngwi tongkha aboni bagwi norok ano pogwi da thangbaikha sida saimanliya bole ang. Tei sini bai no ano ang video 2 din le upload khailiya hwnkhe haino hai tabuk se teisa continue khainai tabuk to. Chesta khainai continue khainani tamni hwnkhe chini yang Hare Krishna rok choli tongmani bagwi voice over rok bo rimaya video rok bo khaimaya haino copyright phainai se man tongo. Atomsa wngkha phuru hwnkhe hwnkhe hor rogo hwnkhe hwnkhe atomsa light rok rijak hwnkhe teibo siyari hai khe se nugo yango hwnkhe hwnkhe wngya wngwi nai sari kisa rijak eko mai lamjak mai lamjak bagwi tabuk tei bahai khe ma tono hwnkhe tola tola tei bo thuklubwi ma rw phio nai hwnkhe phatar tei bahai wng tongo phunugwi rwmano hwnkhe nai nai do. Phatar tei hwnkha hwnkhe aswk kunu chwngya mane bisingni nukya phano kunu wngya ble hwnkhe chwngle bisingo tongo hwnkhe pum pum hai wngya diba hwnkhe phatarni kisa phano nukna nango hwnkhe nukya hwnkhe hama kuphungma hai wngo ta oi bachungjak bai agi je mane pilala khe tongwi. Gola bo kiyok bai khe eko nai nai di sida haino naithok bai mani mar wngsugo nokno phunukjak bo balogwi tongkha hwnkhe ba haiphano ang video rok to khaina rwkjago jephuru somoi mano aphuru daily daily to video rok khaijaya wngwi tongkha koyek din. Abo ayang haino gan rok tamwi tongo hwnkhe aboni bagwi no hai wngkha teibo. Wngkha horo hwnkha hwnkhe light rijak wngkha hai wngwi tongo saimaya ang voice over rwi tong phuru phano da norok gan rok da khwnai tong jani haino amswk gan awaj phaio je mane video khai tongkha hinkhe haino gan khorang mang se bachai tongo. Khe chwng biyang twi ma ongkhor hwnkhe nai nai di do yang twi se polythene ni hai khe dagarwi yang twi ma ongkhoro ta hwnkhe yang twi nai nai di ko. Yang twi khaksa sari tongo yang twi nuhugo ko yang twi ongkhorwi thango ta. Video rok bo khaijaya upload rok bo khaijaya wngwi tongo hwnkha hwnkhe asani kisa time rok manwi tongo hwnkhe ang bag rok rabwi tongjagwi kom bag bwsarok tei rabjakha nai nai di design hwnkha hwnkhe omo tei hai saka o haino hai yang tola ni hai retekjak wngnai hwnkhe omo khe paigra kha o kuphur hwnkha hwnkhe tei kisa thangnai ta. Tolani retekma hwnkhe paikhaya diba hwnkhe tabuk kwcharo tei kisa kuphur kwbang khe rwui nai 10 ta riui nai saka o haino hai tolani hai khe retegwi ma rwui nai ta. Computer class o salsa thangjak liya, hwnkhe eko biodata swnamdi hinwi rijak kha, tini khe khachuk bo swnamwi tongo tei o jaga o bong borok bo tei khoroksa tongo, ayang hwnkhe hwnkhe chini dol rok no tei khoroknwi. আচ্ছা, কি দূরই? O polythene rijakni bagwi no o jaga o piya da wngkha mo tamo jani aswk pere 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 wngwi do wngkha hwnkhe bono ang bahai khe kati rwnai ba yang twi naikhe hwnkhe yang twi bo nukya do atom atom se bo pere pere wngwi phai hwnkhe nokbraisa rok bo bono se kuthumui tongbaikha mane manjak khe chasinai hai ta. Hwnkhe ang bahai khe kari sinai hino yang polythene da dagani naio do wngkha hwnkhe nila wngwi tongo. Hai hai srapsa tongkha hwnkhe hai pere pere mane ongkhornani try khai tongo ta bo mar kheno hai phano ongkhorwi manya wngwi tongkha bebak se polythene rijak hwnkhe ang tabuk habwi thangkha hwnkhe bo ang bai bo romjak glak bwle hwnkhe bahai khe karinai saimanliya ang abo tubu tongo tei hai kheno olo bo yang twi phaikhe bo saka twi thangmale thangwi mano do bo lama siya wngwi tongkha tamni bagwi se ongkhorwi maya wngwi tongo asol khe. Tongsi tong oro no bo pere pere wngwi nai tamjani wngkha bo saimanliya piya bwsa da wngkha na larima bwsa da. 2-3 din video khaijaya baino eko ano golap rok bo haino hai baksa o kotor kotor hinwi nongno phunukya da kotor kotor hwnkhe kwraisi thangwi paikha hamya wngwi ta hwnkhe tabuk hwnkhe eng logi ang khe barkha hwnkhe ba naithok hinwi tongmani je swkang barnai hwnkhe ba bura rok wngwi nai hoi nai kwrai thangbaikha hwnkhe tabuk je kwtal kwtal omo bo haino hai wngwi tongbai kha naidi buphuru jang kwrai thangno omo bo saimanliya hwnkhe tini bagwi amswkno jotono no hambai ani video ni bagwi.